Vandredi le 8 desam 2023, mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Anou get ansam somer sa edision la. Enn parkour pa kouma lezot, nou amenn ou zwenn Prisita Jagama dan enn ti moman, limem premie Woman Cadet Officer ki finn gagn enn formasion par Indian Navy Academy. Tou bann travayer dan Moris pou gagn konpansasion salaryal ant 1500 a 2000 roupi apartir zanvie lane prosenn. Minis Finans dir ki se enn mezir ki finn posib gras a leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Economic Development Board pou antam lane 2024 avek kouma lobzektif rann Moris ankor plis vizib lor marse Lerop, finn prevwar lorganizasion plizier roadshows dan bann lavil eropeen. Lor televizion azordi aswar, nou focus pou koz lor letan ek osi sanzman klimatik. Randevou apartir 8h30 lor MBC 1 ek MBC Sat. Ek laba, lot kote nou bann frontier, later finn tranble dan Mexik lor enn magnitid 5,8, napa finn ena bel dega. Madam, mamzel, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek enn zenn tifi ki finn fer fierte nou pei, sirtou lafors polisier ek departman Coast Guard. Prisita Jagama, limem premie Woman Cadet Officer ki finn gagn enn formasion par Indian Navy Academy, li pe repran avion dimans. Apre sa, li pou retourn Moris pou servi pei. Anou get sa ansam. Apre 7 an dan lafors polisier, Prisita Jagama finn desid pou sanz kap. Li finn inskrir li pou vinn gard-kot. Avek so lexperyans ek so konpetans, lazenn fam finn selektione pou rezwenn l'Indian Navy Academy pou enn formasion 2 an edmi. I am Cadet Jagama Prisita from Mauritius. Oparavan, mo ti dan lafors polisier regilie. Mo ti poste a Police Helicopter Squadron. Apre sa ki mo'nn vinn a National Coast Guard. E set ane si ki mo'nn et promoted to cadet officer. Ena bien tigit eleman feminin dan Coast Guard. E mwa, vwala, mo ti anvi fer prev ki enn madam osi kapav form parti de lafors polisier dan Coast Guard. Enn koumansman ki pa ti tro fasil, sirtou avek distans avek so fami, me li determine ek pa finn bes lebra. Training laba, li fer dan enn vreman hard way, ou vinn mantalman e fizikman pli for. Ti met boukou lanfaz lor physical training, ti ena boxing, cross country runs. Confidence la, li la. Me arive enn ler, vi ki deza ou lwin ek ou lafami, e laba pa ti kapav servi telefonn. Se enn de bann hardest soz ki mo'nn veki laba. Ena ankor way to go. Mo ena ankor 2 an kour ki pe atann. Me deza, apre ki mo'nn fer training a Indian Naval Academy, ena enn gran transformasion dan mwa. Deza, mo ti fini fer training a Lil Moris, alor disiplinn e tou ti la. Lavi de enn solda, li pa enn lavi an roz. Me evantielman, kan, ofet, ou pa kone ou kapav fer kiksoz until ki ou pena swa, ou bizin fer li. Alor, pa bizin zot dout zot mem, self-doubt pa bizin ena. Ankor enn zafer, se ki pa pran ou lavi, li rann ou pli for. Tou dimoun de nos jours pou dir wi, ou bizin determine, ou bizin persevere. Li kanmem enn zafer bien klise, me se sa, se determinasion mem ki drive enn dimoun. Mo'nn gagn loportinite pou servi mo pei e mo pou fer li dan best way ki mo kapav. De retour dan pei pou enn kinzenn zour, letan pou resours limem, Prisita pou antam apartir lasemenn prosenn deziem faz so formasion dan Lenn. Li pou aprann notaman kouma diriz bann bato NCG. First of all, Indian Naval Academy is the premier training academy, not only in India, but in the whole of Asia. It's a huge academy. Indian Academy se premie lakademi formasion dan Lenn, me osi dan Lazi. Afin ki ogmant reprezantasion bann fam ofisie dan National Coast Guard, nou finn seleksionn Prisita Jagama pou swiv sa formasion bien prestizie la. Bizin kone ki Lamarinn Indienn li ofer plizier formasion a lapolis morisien, me sennla ki lor 2 zan edmi, li pli konple. The representation of women officers in the National Coast Guard. We selected the cadet officer to undergo this very prestigious training which is offered by the Indian Navy. The Indian Navy offers a lot of training for Mauritius Police Force, but this specific training for 2.5 years is the most prestigious training which is offered. Enn lexperyans ris pou premie fam cadet officer National Coast Guard pou retrouv li dan Indian Navy Academy, repite pou so riger dan formasion bann ofisie de kalite. Apre ki finn anons yer kwantom konpansasion salaryal, bann Morisien finn montre zot lazwa ek zot satisfaksion. Depi lot mwa, savedir zanvie 2024, tou salarie pei pou gagn ant 1500 a 2000 roupi. Sa pou azoute a reveni minimum garanti, seki fer ki enn salarie pou gagn minimum 18 500 roupi. Dan so konferans de pres yer, minis Finans dir ki se enn mezir ki finn posib, sirtou gras a leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Reportaz. Mo remersie nou Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn alekout, ki depi le debi pe swiv sa travay la avek nou ek ki toultan inn aport enn soutien a tripartit. Donk, avek nou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, nou toultan travay avek enn sel fakter, enn sel priorite. Nou priorite, se zot, se dimoun, se limin. Nou travay koumsa, tou seki nou fer. Pansion, saler minimum, nou toultan fer bann zafer ki aport enn plis pou bann travayer e pou bann dimoun. Nou lobzektif, nou vizion, nou travay, se amelior kondision tou dimoun, ki, an fin de kont, amelior prodiktivite ek amelior larises dan nou pei. Nou finn gagn sa 10 % de la konpansasion salaryal ki amenn sa bann dimoun la a enn konpansasion 15 000 roupi plis 1500 roupi, plis le 2000 roupi de CSG allowance ki pe amenn nou a 18 500. Si ena de dimoun mizer dan enn lakaz, fer lekont zotmem, zot pou trouve. Donk nou pa kapav et demagog pou vinn dir ki nou pa satisfe. Nou anpleman satisfe, parski pou nou, se sa bann dimoun o pli ba de lesel ki pou kapav amenn zot lakwizinn kouma bizin, amenn zot menaz kouma bizin, donn zot zanfan enn meyer lavenir. Zordi, pa pou kapav dir ki ena ti dimoun dan Moris. Avek enn dimoun kouma Pravind Jugnauth ki'nn fer zot saler ogmante, inn vinn 18 500, kouma zot kapav blam lot, lot, lot? Personn pa pou kapav plengne avek enn Premie Minis koumsa. Dimoun kapav dir seki zot anvi, me seki Pravind Jugnauth pe fer pou nou, pena so segon. Ok? Bliye politik, bliye tousala. Phir ek baar Pravind Sarkar. Gouvernman finn bien pran so konsiderasion pou bann ti dimoun. Me okenn gouvernman seki pa finn donn sa kantite konpansasion seki Pravind Jugnauth, onorab, finn donn nou sa. Boukou pou ti travayer inn fer boukou kiksoz, lane par lane. Nou kont li ziska 2014, se konpansasion pe monte, pe ale mem. E lavi pe vinn pli korek. Nou kapav viv pli bien, nou aste tou bann kiksoz dan nou lakaz tre bien, e nou bann fami pou res pli bien. Fode pa nou bliye ki kan Pravind pa ti Premie Minis, enn madam ti pe gagn 1500 roupi par mwa, dan enn travayer, enn caretaker dan lekol. Zordi, nou kontan, pa kontan, me selman nou ena enn sel Premie Minis ki pe get so lepep, e toultan le Premie Minis, li devoue pou so lepep e li devoue pou lepei. Me mwa, mo dir Pravind Jugnauth, limem meyer Premie Minis, nou pa pou al rant dan bann demagog, e se li ki pran desizion. E li, ou kone, li kom Premie Minis, li pa koz bonavini li. Kan ena pou koze, li koze, e lepep inn donn li so manda 5 an, e li pe travay pou lakontinite de tou bann travayer. Zordi, la, bann travayer pou gagn le 15 pou gagn bonis, zot pou gagn zot lapey, zot pou gagn zot bonis, e mem 2 zanvie 2024, zot lapey pou vinn 18 500. Se formidab. Nou Premie Minis inn fer enn bon travay. Li'nn donn sa 18 500 pou enn dimoun. Li boukou sa. Li'nn get tou dimoun parey, tou bann ledikasion gratwi. E mintnan, li pe donn tou bann dimoun mem parey. Savedir so bann baz saler parey. Kouma li pa pou gagne? Toultan, nou, nou priye ki prosenn kout osi, limem li vini, parski li'nn fer boukou pou nou pei. Kot ena travayer ti pe gagn 1500, 2500, de nos jours, li resi amenn sa 18 500. E sa, se enn gran zafer, se enn soulazman pou bann klas travayer. E zordi, nou dir ki nou vreman nou enn Premie Minis ki tien travayer a ker. E ozordi, sa 18 500 la, pa pou ena ti pti gran, e dimoun la, li pou soulaze. E kan dimoun la, li pe gagn kas, otomatikman, tou zafer pou marse, tou pou vinn fasil, nou travay pou marse, tou roulman pou ena, e dimoun la pou viv, li pou viv bien. Dan lepase, ti pe donn ogmantasion 150, 200 roupi, Me nou, nou Premie Minis, non, li kone ki nou bann travayer, li merit plis ki sa, e zordi, 18 500, se enn zafer, se enn rev, me enn rev vinn realite pou sa bann travayer la. E ena boukou benediksion ki nou pou gagne. E seki mo kapav dir, hats off au gouvernman. 18 500 apartir Zanvie. Kan ou gete, si ena enn misie ek enn madam pe travay dan enn lakaz, li fer ou 37 000. Mwa, mo trouve ki vreman, nou Premie Minis finn pran kont sa bann, finn pran kont pou so popilasion. Alor, zordi, tou dimoun pou trouve ki li pou bien konfortab dan so bann bidze lafin di mwa. Pou mwa, mo dir enn gran mersi a nou PM. Nou trouve ki apartir lane prosenn, le saler minimum, li pou 18 500 roupi. E se enn tre bonn nouvel de lapar di gouvernman. Nou bizin dir se enn inisiativ for louab de lapar de nou Premie Minis, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, e so gouvernman, biensir. Nou bizin rekonet le travay ki le gouvernman pe fer. Se enn politik apar. Nou bizin dir ki, avek le gouvernman, avek lavizion di Premie Minis, nou pena ti dimoun, li pe get zot tou parey. E nou espere ki sa benefisie, efektivman, sa pou benefisie tout laklas salaryal. E apre lanons par rapor a saler minimum, donk lakonpansasion salaryal, se ankor enn lot bonn nouvel de lapar di gouvernman, ki laklas travayer, sekter piblik e prive, ki nou akeyir sa, mo panse, tre favorableman. Ek nou lekip finn osi siyonn Port-Louis ek lenor pei, konsta li parey, lanons konpansasion salaryal 2024 finn amenn soulazman ek lespwar. Pou toutswit, mo propoz ou temwagnaz bann Morisien. Fode pa ki zot bliye, ena dimoun ti pe ras dipin avek nou bann zanfan lekol. Me zordi, avek nou Premie Minis Pravind Jugnauth, nou bizin dir enn saler minimal 18 500. Ou imazinn ou, 18 500. Kot mo panse ena dimoun dan zot prop lakaz, zot zanfan pa ti pou kapav donn zot enn som parey. Me Pravind Jugnauth ki finn vini, malgre nou bizin dir, nou bizin pa zis la pou kritike. Fode pa nou vinn fer bann propagann pou dir ki tou zafer pe monte. Kan bann zafer monte, se pa zis a Moris, internasional, tou bann zafer, lavi inn vinn ser. Pravind Jugnauth, kom Premie Minis, finn, bizin dir, finn met so leker avek tou nou bann Morisien pou ki nou finn kapav kanmem zordi, tou bann Morisien pe ankor viv bien dan zot lakaz. E fode pa nou bliye, ena ti pe ramas kas dan kof. Me sa Premie Minis la, li la pou fer tou dimoun kontan. Mo remersie le Premie Minis parski sa ogmantasion la, li bien ed tou dimoun. Me zot bizin profite, donk pe gagn 18 500, bann zenn e bann dimoun ki an se moman ki pena travay, be fer enn zefor, ale al rod enn travay. E mo panse ki ena boukou plas ki bann la pe propoz travay, donk fer enn zefor, zot rod travay. Mwa, kom enn ansegnan, kom enn Morisien, mo bizin dir enn gran mersi o Premie Minis, Lonorab Pravind Jugnauth. Sa 1500 a 2000 la, li fer enn gran soz, sa, sirtou pou saler minimal. Ou panse li pe gagn 15 000, plis 2000 roupi de MRA, plis 1500 roupi ankor, 18 500. Me mwa, mo pli kontan pou sa bann dimoun ki nou abitie dir ant parantez, ant gime, kouma nou dir, bann ti dimoun. Donk, mo kontan ki bann la osi pe kapav, zot pou kapav aster pran enn nouvo souf e zot pou kapav viv mie. Kan lot lekip ti la, ti pe gagn 100, 150 roupi. Get sa gouvernman la, get sa kantite ogmantasion inn done la. Mwa, mo sofer taxi, mo trouv mwa dan bien. Mo trouv mwa dan bien, mo ena de zanfan, mo de zanfan dan bien. Gras a sa gouvernman la, mo de zanfan inn gagn travay dan gouvernman. Gouvernman avan, mo de zanfan gradie, diplome, asize sink bann dan lakaz, pa'nn gagn travay ditou. Gras avek Pravind Jugnauth, nou Premie Minis, ek so gouvernman, mwa, mo dir sa gouvernman la, bizin redonn sa gouvernman la ankor. Redonn li so sans, get sofer taxi, inn gagn 100 000 roupi kado. Mo ti travay dan laboutik, lerla mo vinn aste enn bis, mo pe travay. E Pravind Jugnauth ek so gouvernman ki'nn pran bann desizion la, donn 1500 a 2000 roupi, li boukou bon. E mo osi, mo enn travayer, mo bien kontan ki mo travayer pou gagne. Si mo travayer pe gagne, savedir tou dimoun pou gagne, e tou lapopilasion ki pe gagne. Mo pou donn ankor enn fwa, mil fwa Pravind Jugnauth, mil fwa so gouvernman, e mil fwa lapopilasion bizin kontan sa kas ki'nn gagn la, 1500 a 2000 roupi. Ti mama pa kontan, so bann zanfan, gouvernman ogmant sa. Mo ena kat zanfan mwa, me mo bann zanfan kapav benefisie sa. Mo ena magazin pandan 30 an, mo travay isi mem. E ena dimoun travay avek mwa, mo kontan seki gouvernman pe fer. 1500, 2000 roupi, li enn gran zafer pou bann zanfan, pou tou lemonn. Mwa, mo trouv sa korek. Mwa, mo trouv sa bann zanfan, bann paran tou, tou seki gagn ogmantasion, savedir li kapav nouri bien. Konpran la? Kapav komision sa vinn aster. Konpran la? Li kapav fer so lane tou korek. Bann staff, bann travayer, pou bann klas sosial, e pou bann la, li pou extra bon. De kote res happy, zot tou res happy, sa ki inportan. Mo trouv enn konpansasion la, li bon, pou dir nou kapav fer enn bann asa. Li kapav ed nou osi pou nou plis aste nou bann kiksoz. Li pe donn nou bann ogmantasion kot nou pa ti pe gagne, aster nou pe gagn li. Alor, mo zanfan inn fek fini iniversite, apre li pe travay, sa pou rann li boukou servis. Pe travay, nou pe gagn enn ti kas sirplis, nou ena zanfan, kapav debrouye. Lekip Economic Development Board pou dan Lerop lane prosenn pou bann roadshows dan bann diferan lavil eropeen. Lobzektif se ogmant vizibilite Moris ek promouvwar bann loportinite fer biznes dan pei. Moris oule osi gard enn bon relasion komersial avek marse sinwa. Nou fer lepwin. L'EDB Europe Roadshow 2024 ena pou objektif ed bann konpagni morisienn pou rant dan lemarse eropeen ek anmemtan ankouraz bann biznesmenn depi vie kontinan pou investir dan bann diferan sekter dan Moris. Bann exportasion ver Lafrik disid pe montre deza prezans Moris lor marse internasional. Lepei pe kont osi fer enn plas lor marse aziatik. Mo panse ke 2023, se enn travay ki nou'nn fer de kominikasion, desanz boukou, me lanfaz pou ete 2024. Nou touzour, nou ena nou roadshow ki nou fer dan Lerop, dan le marketing plan pou lane prosenn. Nou bizin get Lasinn osi. Me mo panse ke ena boukou lokazion, boukou loportinite ki pe vini dan Far East. Kouma nou kapav exporte ver bann gran pei? Moris inn forz enn repitasion solid antan ki enn platform finansier internasional de premie plan. Tou resaman, enn delegasion finn al Botswana, Namibi, Kenya ek Singapour pou diskit bann diferan proze de devlopman. Nou ansene ek sa randevou la lor televizion pou kapav swiv nou lemision Focus azordi aswar apartir 8h30 lor MBC 1 ek MBC Sat. Tem ki nou pou aborde zordi, meteo ek sanzman klimatik. Nou pou ena lor nou plato direkter par interim Meteo Prithviraj Boonyadee ek Pravin Ragoo, Information and Communication Manager, National Disaster Risk Reduction and Management Centre. Ou pou kapav poz ou bann kestion lor 59 44 69 00. Lel femininn Muslim Citizens Council ek pastoral bann zenes diosez Port-Louis finn invit bann zenn pou diskit lor violans, pe inport ki form. Lobzektif se sirtou ralie bann zenn a sa koz la. Sa rankont la inn permet bann zenn partaz zot lide pou propoz bann solision pou konbat violans. Dapre zot, se enn fleo sosial ki konsern nou tou. C'est un thème que c'est dur de parler, surtout la violence des femmes. Et je pense que c'est une très bonne initiative. C'est une grande occasion pour nous les jeunes, pour qu'on puisse trouver des solutions pour aider la communauté. Bann organizater inn swet atraver sa atelie la inir zot zefor pou enn koz kominn. Swit a bann violans ki finn ena tou dernierman, nou finn pran enn rezolision ansam, komin, pou dir non aucun type de violence. Se pou sela ki nou vinn avek se proze la, se program la, Pastoral des Jeunes, MCC, avek la kolaborasion de Women in Tech, pou dir vreman, bann zenn, non, nou pe dir nou pa le nou zil vinn violans e nou kondann tou akt de violans. La violence, li konsern tout le monde. Les jeunes, ils sont là. Ils sont pas juste l'avenir de demain, mais ils sont le présent et qu'ils ont leur mot à dire. Et je pense qu'avec eux, avec leurs idées, on pourra mieux lutter contre la violence. Sa apremidi la dan Phoenix, plizier intervenan inn diskit avek bann zenn lor tem aret tou form violans. Bann nouvel deor apre enn poz pib. To pe bizin pey bill? Ayo, ayo, ayo! Napa strese, servi MCB Juice. To pou metriz lar pey bill fasil. Anrezistre to bann kont kouran, televizion, lasirans ek pey tou to bann bill an plas. Bill kouran? Peye! Bill televizion? Peye! Bill lasirans? Peye! Alor gard lavi fasil. MCB Juice. Deor, later finn tranble dan Mexik, enn tranblemandeter magnitid 5,8 dapre bann lotorite. Napa finn ena okenn dega, me sa finn kre enn panik dan popilasion, finn resanti bann sekous dan plizier batiman, me personn napa finn blese. Ki letan pou fer azordi ek dime? Pou toutswit, bann nouvel letan, enn divan so, imid ek instab ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena lapli azordi aswar dan lwes ek lor plato santral. Apre, letan pou korek. Dime gramatin, letan pou mi kouver avek inpe lapli. Dime tanto, pou ena niaz sirtou dan lwes, sidwes ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met, mare ot 22 er 44 ek dime 10 er 31, mare bas dime 4 er 20 ek 17 er 15, soley pou leve dime gramatin 5 er 22. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin an kreol la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bon wikenn avek MBC.